Nyob zoo peb cov phooj ywg cov niam cov txiv rau saum fuab cua. Es hnub no yog hnub Sunday hnub tim 30 lub 10 hli ntuj xyoo 2018. Rau sab ntaus kuv Zeej Xeeb rov qab tuaj ntsib peb rau saum fuab cua. Le kws tau peb hnub dlhau lug los kuj tsis tshua muaj caij nyoog, ces kuj yog tawm rooj lawm ces tsis muaj caij nyoog muab txhua txhua rau peb cov phooj ywg rau saum fuab cua. Es kuj muaj ntau leej phooj ywg mej kuj sau tuaj koom kuv has tas vim li cas tsis hnov kuv tuaj muab khaub rau peb lawm. Es hnub no kuj muaj caij muaj nyoog kuv tawm fuab cua no kuv tuaj tham ntsis txhua txhua rau peb cov phooj ywg cov niam cov txiv kws mej koom kuv le kom peb hnub dlhau lug los yog tas ntau xyoo dlhau lug rau tam sim no. Es xyoo laus taag twb yuav taag na, xyoo tshab los twb yuav tawm tuaj hnub puas tom ntej xwb. Es kuv rau sab ntaus tas lub caij nuav kuv kuj tsis nyob vaj tsev lawm, ces kuv kuj tawm saum fuab cua tuaj laij vib kho txhua txhua rau peb koom no ua ke. Mej koom kuv tas tej zag yuav txawv zog le kws txhua zag. Xwb thiaj xij kuv rau sab ua tsaug rau peb cov phooj ywg kws hab cov niam cov txiv thoob ntuj. Es hnub no kuv tuaj ntawm nuav kuv xav tuaj tham ob peb kho txhua txhua rau peb koom no. Es txawm tas yuav txawv rau le txhua zag, mej yuav pum kuv saum fuab cua. Tej zag mej yuav pum kuv kws txawv me ntsis los yog tas laug zog tuaj lawm los yog le cas, nas kaub dlua tsis xub phab lug tej ntawd xav xav le cas na mog. Yeej vim kuv kuj tsis nyob hauv tsev, kuv nyob tos ib tog kev xwb ces kuv tawm fuab cua tuaj muab ib kho txhua txhua rau peb koom no ua ke. Ua ntej tshaj plaws kuv xav tham rau peb me ntsis txug le kws ntawm government shutdown nyob Amelikas teb no mas, hnub nuav kag no ces twb yog hnub tim kws 30 lawm no ces twb luag tau cuaj hnub khov government shutdown nyob Amelikas teb. Xav tas cov hauj lwm nyob rau huv federal cov hauj lwm ces tsis muaj nyaj them rau cov ua hauj lwm lawm. Tam sim no kag no mas National Park no peb tas US National Park kws cov National Park nyob Amelikas teb ces kuj tau raug shutdown ib txha na. Ho nyob rau ntawm tej lab lub xeev twg no ces puab kuj qheb tab sis mas xws li kws tas yuav qheb tsis muaj tuab neeg hauj lwm coob npaum li yav tag dhau los lawm. Puab muaj ib co cav nyob rau tom tsev ho muaj ib co tuaj hauj lwm xwb no ces cov National Park no ces tsuas qheb cov hoob nab qee lub xwb kom pej xeem sawv daws tuaj siv los kom muaj chaw siv. Tab sis mas txawm li ob peb hnub dhau los no ces cov National Park no ces puab tsis kev nyaj lawm os. Koj nkag rau huv ces nkag dlawb lawm xwb na. Tab sis mas koj mus rau huv ces puab kuj muaj cov hoob nab rau koj siv, kuj tseem muaj khoom li qub, muaj service li qub, tab sis mas tsis muaj ntau li qhov yav tag dhau los lawm xwb. Ho cov employee los kuj muaj tsawg lawm kom puab tseem qheb na National Park, tab sis mas tam sim no kag no ces puab tsis kev nyaj lawm, koj mus ces mus dlawb xwb na, qhov mej li ntawd. No ces twb luag tau li kws cuaj hnub rau hnub no lawm no ces tam sim no kag mas muaj txug 420 txheeb tawm tus employee rau huv cov federal hauj lwm ces puab tau tuaj hauj lwm, tab sis mas puab tsis tau nyaj them. Raws li kws Trump has tas hnub puas tom ntej yog puab tsis tham huv no ces mam li them txij li kws hnub puab hauj lwm lug tam sim no no na. Yog li ntawd qhov no kom muab qha rau peb tas tam sim hnub no thawj tswj Trump tau twist tau ib qho tas nws kuj tau thuam txug cov Democrat tas vim Democrat yog cov kws tsis xav muaj kwv tij thaiv lub teb chaws Amelikas ntawm no. No ces muab tham rau peb tam sim no kag no ces government tseem sau shutdown tsis tau muaj nyaj rau them tej employee rau huv federal cov hauj lwm na. Es kuv muab tham rau peb li ntawd hnub puas tom ntej seb kws puab tham li cas no los kuv li cov peb tham rau peb ua ke li yav tom ntej puab tsuas tas muab nyaj xuab khau rau cov kab xuam poob teb chaws hab lub homeland hab rau kws cov tiv thaiv teb chaws xwb na. Has xws li kws tej tub ceev xwm tej ntawd no ces yog city state li hauj lwm lawm no ces puab muaj puab nyaj mus them lawm. Tab sis mas cov hauj lwm rau federal no ces puab kuj hauj lwm dlawb tsis tau nyaj tab sis mas ib txha ces kuj tau kom mus tsev ib txha hauj lwm xuab khau ua ntej. Mas qhov no kag mas tsis paub tas hnub twg kws Trump puab li sib tham tas na, raws li kws kev has tawm no ces Trump yeej tseem tog tas Trump xav tau 5 billion nyiaj dollar ntawm kws xab phas kws puab approve no ces yuav muab 5 billion nyiaj dollar coj mus ua tus laj kab thaiv rau nrag. Raws li kws cov khaub no mas lub tim tag lug u no ces ntawm xab phas qeg puab phaj lawm tab sis xab phas sab ces tsis phaj, rau qhov tas cov Republican puab muaj 51 leej ho cov Democrat muaj li kws ntawm 48 leej ntawd. No ces tag tag yog txuj cai mas koj tsuas tau rau cov lub suab ces koj txhaj le yeej khov npeus na no ces tsis phaj rau qhov Democrat tsis txhawb nqa. Ces tam sim no kag Trump tau has tas vim Democrat xav kom txhob muaj kev tiv thaiv lub teb chaws, txhob muaj qhov security no ces qhov no ib qho tseem sib cav ua ntu zus rau pem xab phas hab ntawm Trump puab tseem tog. Xwb mus tom ntej kuv coj peb saib ib txwm ib qho xov xwm hnub no kws Trump tau has tawm tuaj txug tas Trump kuj muaj txuj kev kws ca sab tas txuj kev lag kev luam ntawm Suav hab Amelikas teb chaws yuav moog zoo. Hnub nuav Trump tau has tawm tuaj tas hnub nuav Xi Jinping ntawm teb chaws Suav tus president tau hu tsab xov tooj rua Trump, hab kuj tau has tawm tuaj tas Suav los kuj yuav nrug Amelikas sib cav lab cav sai sai tom ntej, has txug le kws kev lag kev luam, has txug txuj kev kws yuav txav se rua cov khoom kws Suav coj tuaj muag Amelikas teb, hab txug qhov kws Suav yuav yuav Amelikas cov khoom kom ntau tshaj coj moog muag rau yav tom ntej, hab yuav tsum ua cov kev cai kom zoo tshaj rau yav tom ntej kom Suav txhob nyag tau Amelikas tej cuab yeej kws ua los yog tej secret code kws lug moog ua tej lag tej luam. Xi Jinping tau hu xooj rau Trump has tas tej nuav los yuav tham kom sai rau yav tom ntej. Hnub nuav kws Trump tau has tas txuj kev nuav ib qho zoo lawm, qhov kws Trump tau hnov cov lug zoo ntawm Xi Jinping ob tug kuj tham ntev loo hnub nuav rau ntawm xov tooj es kom qhav rau peb tas qhov txuj kev trade ntawm Amelikas Suav los ntseeg tas yuav moog tau zoo rau yav tom ntej raws li kws Trump tau has tawm hnub nuav tuaj. Ntxiv los mus tom ntej na cov phooj ywg, kuv coj peb saib txug qhov xov xwm has txug le kws ntawm Egypt teb chaws lawm. Amelikas teb chaws li kuv kuj tawm rooj ces kuj yog tas tsis muaj caij muaj nyoog ces kuv kuj muab tau tej qhov xov xwm me ntsis rau peb coj koom ua ke saum fuab cua xwb. Ntxiv mus tom ntej ces kuv coj peb saib txug qhov xov xwm has txug Egypt teb chaws kuj muaj teeb meem tuaj. Hnub nuav kws xov xwm nyob lub BBC kuj tau muab has tawm tuaj ncha ntug rau lub qab ntuj khwb has tas nag hmo hnub Friday, yog hnub mos na, hnub Friday ntawd, ces kuj tau muaj ib lub nplaum tau tag rau sab ntawm kws lub nroog Giza. Lub nroog Giza no mas nyob rau yav qaum teb me ntsis ntawm kws sab kws yuav npau rau kws Sinai Peninsula kws nyob Egypt teb chaws na. No ces nag hmo ib lub nplaum tau tag rau ntawm kws qhov chaw muaj npav thauj cov tuab neeg kws ncig ntuj os, has tas kuj muaj kev raug mob ntau leej, tab sis mas kuj tsis hnov txug kev pluj kev tuag. Es nag hmo kag rau hnub vas xaum no ces tub ceev xwm ntawm kws Egypt teb chaws puab tau moog kuaj lab txhom cov tuab neeg phem kws lug moog tsiv nkaus rau sab ntawm kws lub nroog Giza hab sab kws ntawm kws qaum teb Sinai, ces kuj txhom tau 40 leej na. Thaum lug moog txhom tau no ces kuj muaj ib co sib tau sib tua nrug tub ceev xwm ces muaj 42 leej tau raug tua tuag, 40 leej tau raug txhom tau. Es tam sim no kag no ces cov no ib co kws tau raug lub txim hab raug kev ab lam tas puab yog cov nkag Egypt teb chaws kws lug moog npaaj cawm nplaum rau txuj kev yuav tua cov ntseeg dlaab Khuv Yexus hab cov tuaj moog tour, cov kws tuaj moog ncig teb ncig chaw tej ntawd no ces tam sim no num tswv Egypt tab tom xaj tub ceev xwm hab tub rog kuaj lab nruj kag rau sab ntawm qaum teb Sinai rau sab Giza rau nuav ntawm Egypt teb chaws kom txhob muaj cov militant kws tuaj moog koj kav nplaib rau yav tom ntej. Txiv no tom ntej kuv coj peb saib txug qhov xov xwm ntawm teb chaws Bangladesh na. Hnub nuav kag ntawm Bangladesh lub teb chaws los puab kuj muaj kev xaiv tsaa hnub nuav, yog hnub tim 30 lug moog xaiv num xaiv tswv huv lub teb chaws. Tab sis ib qho kev muaj kev kov muab kov vam yeeb vim tam sim no kag muaj ob tug lug moog sib tw rau huv. Tus Prime Minister tam sim no kag yog Hasina, nwg twb ua ob term lawm ces term nuav nwg kuj lug moog sib tw ua term thib peb, yog tas muaj yeej. Lub teb chaws Bangladesh ntawd no mas puab muaj pej xeem txug 160 lab tawm tus pej xeem nyob rau huv, feem ntau yog puab ntseeg dlaab qhuas Islam, ho muaj ib co li kws 3% yog puab ntseeg dlaab qhuas Yexus, ho muaj dlaab qhuas Huj Saam yog puab ntseeg li kws ntawm kws 5 rau 7% yog ntseeg dlaab qhuas Huj Saam, kom ntawm 90% tawm yog ntseeg dlaab qhuas Islam. No ces peb muaj teeb meem has txug txuj kev sib ntxub ntxaug ntawm kev ntseeg los tej ntawd, ces peb muaj kev sib laab kheeb, koj tua kuv tua koj, koj hlawv kuv kuv hlawv koj, yog koj tuaj tsoo kuv tsheb kuv tsoo koj tsheb tej ntawd ua rau muaj kev tsis tshua hum xeeb lab vaj ntawm txuj kev ntseeg dlaab qhuas Islam rua kev dlaab qhuas Yexus. Yog li ntawd txuj kev xaiv tsaa hnub nuav ib hnub tseem ceeb kawg na, txuj kev yuav xaiv tsaa ib tug kom nws muaj kev ncaj ncees rau ob tog tuab si. Tab sis mus txuj xwm BBC has tas tej zag tus qub li tus Prime Minister tam sim no kag nws yuav muaj yeej rau qhov has tas lub teb chaws ntawm nuav yog cov ntseeg Islam coob dlua lawm, ces nws ib tug ntseeg Islam ces feem ntau ntshe puab yuav pov npaj rau nws. Hnub nuav kag nyob rau teb chaws Bangladesh ntawd mas muaj txug ib lab, txhob xwm muaj txug 100 lab tawm leej yog cov qualify pov npaj kws muaj 18 xyoo rov sau. Ces tub ceev xwm los puab kuj tso txug 600 txheeb tawm leej tub ceev xwm kws zuv tag nrho cov qhov chaw pov npaj thoob plaws teb chaws ntawm kws Bangladesh rau hnub nuav. Ces hnub nuav kag puab tseem tab tom pov npaj lawm mas tsis tau paub tas hnub tom ntej ua li kev yeej hab li cas no los peb le tham mej tau paub ua ke rau yav tom ntej. Txiv no tom ntej ib tsoom phooj ywg, kuv xav tas mej xav noog qhov xov xwm nuav tshaj plawg has txug qhov kws teb chaws Nplog, num tswv Nplog puab kuj vaam pheem tau yuav yuav Russia cov nyooj tua rog hab cov laub tham tua rog, tab sis mas muaj dlaab tsi, muaj nyaj li cas kws num tswv Nplog yuav muab coj moog yuav cov khoom ntawd no ces ib qho tseem yog peb hnov txug na mog. Es hnub nuav The Nation tsab xov xwm tau sau tawm tuaj tas tsoom fwv Nplog puab yuav muaj kas nws xab nam hnub tim 20 lub ib hlis ntuj nuav, kws hnub kws puab ua Lao National Army Day, hnub kws peb tas hnub tub rog hnub na. Lao National Army Day kws yog hnub tub rog hnub ntawm teb chaws Nplog, yog hnub tim 20 lub 1 hlis ntuj ces puab muaj kev nrhiav xab dam tub rog huv tuam ceeb Vias Cas rua cov pej xeem saib los nus tshwm saib has txug kws phav com nis puab cov tub rog kws tsim teb tswj teb kaav chaw. Xov xwm Nation tau sau has tas tam sim no kag Nplog kuj tau yuav Russia cov nyooj tuas rog yog cov VAK 130, hab yuav cov luav tham tuas rog yog cov T-72B. Mas cov luav tham ntawm no mas Nplog yuav txug 30 lub cov luav tham. Hos xws le kws cov nyooj tuas rog no ces Nplog kuj tsis kam kha tas yuav yuav pes tsawg lub, tab sis ntseeg has tas hnub tim 20 nuav no mas Russia yuav xa plaub lub tuaj rua Nplog, es Nplog yuav muaj plaub lub nuav lug moog ua ib qho xab dam tso nyooj ya saum nruab ntug xab dam tuam, hab yuav muaj ntau lub luav tham lug moog kws xab dam tuam los ntawm txuj kev nrhiav xab dam hnub tim 20 lub 1 hlis ntuj rua tuam ceeb Vias Cas. Yeej vim hnub ntawd hnub kws puab ua Lao National Army Day no ces tam sim no kag no mas lub tswv Nplog kuj has tas yaam kws puab yuav muab them cov nyooj nuav cov nqe rua Russia ntawd dlaab tsi no ces Nation tau sau tawm has tas qhov kws Nplog them ces tej Nplog tsis muaj nyaj them. Tab sis mas tsoom fwv Nplog yeej muaj ib qho khoom kas lawm has tas twb tso cov nav khoob khuab ntawm Russia tuaj rua huv teb chaws Nplog ces puab tuaj moog saib xws le kws tej qhov chaw kws yuav khawb nyaj khawb kub tuaj ntsuag taag lawm. Mas num tswv Nplog yuav muab cov qhov nyaj qhov kub huv teb chaws Nplog rua Russia tuaj khawb lug moog them rua cov nyooj tuas rog hab cov kws luav tham tuas rog, kws ntawm kws num tswv Nplog yuav lug rua huv teb chaws Nplog. Num tswv Nplog kuj tsis kam kha has tas lawv puab yuav yuav pes tsawg lub dlav hlau tuas rog, tab sis mas cov luav tham ces tas yuav yaam ntau kawg rau 30 lub, qhov ntawd yog cov luav tham cov T-72B, hos cov nyooj tuas rog yog cov VAK 130. Tab sis mas num tswv Nplog kuj tsis kam kha tas raug nyaj npaum li cas dollar, tab sis The Nation tau nug lawm num tswv Nplog tas puab yuav muab cov qhov nyaj qhov kub huv teb chaws Nplog ntawd kws saib seb kws yuav raug nyaj npaum li cas no los puab tso cov kws ntawm Russia mam li nqeg tuaj khawb nyaj khawb kub, es mam li muab cov nyaj cov kub ntawd lug moog them rua kws cov nyooj tuas rog hab cov luav tham tuas rog kws coj tuaj muag kws num tswv Nplog yuav, kws puab tab tom yuav xa tuaj rua Nplog rua tam sim no kag. Has tas muaj plaub lub nyooj tuas rog ces yuav xa ua ntej kom txug hnub tim 20 nuav rua Nplog es Nplog txhaj lug tau coj lug xab dam rua hnub tim 20 lub 1 hlis ntuj ntawm nuav, hos cov luav tham los yuav xa plaub tsib lub ua ntej tuaj. Ces rov qab num tswv Nplog tas cov nyaj kws peb yuav muab them rua kws ntawm lab tab pas Russia ntawd mas tsis muaj, tab sis mas peb mam li muab peb tej qhov nyaj qhov kub rua Russia tuaj moog khawb no ces tam sim no Russia yeej xa tau ib them tuaj ua ntej le ob lub hlis lawm kws puab tuaj moog khoob khuab cov qhov kub teb chaws Nplog kom puab tsis tau khav tawm has tas nyob rua sab twg qhov chaw twg yog muaj kub no los puab tsis tau muab khav tawm kom yeej confirm tas Nplog yeej yuav Russia cov nyooj tuas rog hab cov luav tham tuas rog lawm ces Nplog mam li muab cov qhov nyaj qhov kub huv Nplog teb rua kws Russia tuaj khawb them rua Russia. Ib tsoom phooj ywg sab ntau me koom kuv noj mog, hnub no kag kuv kuj tsis nyob tsev lawm no ces kuj muaj me nyuam yaus kuj pw has lug los puab kuj nku los lub nuav kuv mej xob xav li cas nawb mog. Yeej vim kuv tsis nyob tsev lawm ces kuv kuj muab tau peb qho khauj nuav es kuv tawm fuab cuag rau mej tas kuv tus kheej kuj tsis nqa nyob zoo, kom kuv tsis nyob tsev lawm no ces kom mej nug qhov khauj nuav qha rau mej tas hnub puas no kuv lug txug tsev lawm ces peb muaj khauj li cas no los le ntsib mej sau fuab cuag nawb mog. Txawm quality tsis zoo, txawm mej nov kws kuv zag nram tub puab pw puab has lug, puab qw qw me nyuam txawm has lug no los hab txawm ua paa kws has tas ua qaab no los mej xob xav li cas na, yeej vim kuv nyob rau huv tsev tog qhua xwb ces kuv muab lub kab no lug tham rau peb cov niam cov txiv tas kuv tsis nqa nyob zoo hab muab peb khauj rau peb kom peb nov txug tas tam sim no kag ne xuv xwm nyob rau qab ntuj khwb ho nyob li cas lawm xwb, kuv mam li ntsib mej rua hnub tom ntej dab mog sib ntsib dlua kuv Zeej Xeeb es nyob zoo na peb mam sib ntsib dlua.